Hace 24 años, el 24 de febrero de 1996, el régimen castrista derribó 2 avionetas de la organización humanitaria Hermanos al Rescate y desarticuló a Concilio Cubano, un conjunto de organizaciones opuestas al gobierno comunista. Hoy se le rindió tributo a los 4 aviadores asesinados ese día. Luis Guardia tiene el reportaje. Han pasado 24 años y el crimen continúa impune. Es el sentir de los presentes esta mañana en el mausoleo frente al aeropuerto de Opa-locka, en Miami, donde se le rindió tributo a los 4 jóvenes aviadores de la organización humanitaria Hermanos al Rescate, derribados por MiG castristas en aguas internacionales del estrecho de la Florida, el 24 de febrero de 1996. Estarán siempre con nosotros. José Basulto recordó la trayectoria de los 4 jóvenes. Él, junto a Silvia Iriondo y Arnaldo Iglesias, viajaban en la tercera aeronave que pudo escapar del ataque castrista. El gobierno de Cuba que decidió que la única manera de parar a Hermanos al Rescate era asesinándolos. Y estoy aquí de suerte para poder dar testimonio de todo esto, porque yo fui el último en la mirilla de los MiGs y el primero en ver también, yo era el que estaba más cerca de Cuba. Carlos Costa, Armando Alejandre, Pablo Morales y Mario de la Peña están presentes en las mentes de quienes le conocieron. Son parte de los cientos de miles de hombres y mujeres que han dado lo mejor de sí por la libertad de su patria. Qué suerte los que fuimos tocados por su amistad. Pero es que hay veces que uno se pregunta, bueno, ¿y por qué ellos y no nosotros, que ya teníamos cierta edad, habíamos hecho lo que habíamos querido o podido hacer en nuestra vida? Esos muchachos estaban empezando a vivir. Y tratando de salvar esas vidas de madres, de padres, de hijos, de abuelas, de abuelos, de cubanos, perdieron la suya. Ese 24 de febrero de 1996, el régimen castrista cometió 2 crímenes. En el aire pulverizó a las 2 avionetas de la organización humanitaria y en tierra desarticuló a Concilio Cubano, una sombrilla de organizaciones opuestas al gobierno comunista. Luis Guardia, Radio Televisión Martí.